Tengngerangi bagaimana kisahnya Nabi Musa ketika dia bermunajat kepada Allah, "Eh Puang, niga iyaro matu wewa sibawa ko lalenna suruga?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, apa itu Nabi Musa kalau ada masalahnya dia langsung bermunajat kepada Allah dan ada jawaban dari Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Musa, tama bawano ko fasae, engka tu pabbalu daging monro kue, yetu matu mewa sibawa ko lalenna suruga." Tasseleng Nabi Musa. Magi na tasseleng? Manengka nasuroki sappa pabbalu daging? Mohon maaf, dessa naicafa-cafa pabbalu dagingnge. Cuma samanna de nasisambung. Yakko makkeda, itu kan tempatnya Nabi Musa, tempat yang tertinggi, tempatnya para nabi di dalam sorga. Yakko makkedawi benne, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Loko mite siboammu ko lalenna suruga, tama banno masigie, engka tu kaminang yolo tudang magatti, engka istiqamah mabbere jama," tentu de to namaladde kita seleng. Tapi iyewe nafaue makkeda, "Tamako ko fasae, engka tu pabbalu daging monro kue." Apa kelebihannya itu? Apa kelebihannya ini? Jaji Nabi Musa nasalidiki, makkeda aga kelebihanna iya tauwe. Ternyata tamai Nabi Musa fasae, naccueri lo bolana, engka indo'na matua ladde'ni, tuli natojang mani. Yakko lesu pole fasae, nacemmani indo'na, napappakianni, ini laki-laki, ini laki-laki. Alena nacemme indo'na, alena pappakiangngi, pura iyaro nanasungani daging, nampa natempu. Setiap kali itempu ko ana'na, mello dua toni ero indo'e, "E Puang, tapasibawangeng laloka anakku matu sibawa Nabi Musa ko lalenna suruga." Doanya ibunya diijabah oleh Allah sehingga dia mendapatkan tempat yang tertinggi bersama Nabi Musa di dalam surga. Itu bahayana parello doana indo'e. Makanya makkeda malaikat Jibril, "Tau cilaka iyatu rate indo'na na de'muna nalolongeng suruga." Itu bercerita, engka seddi tau berasal dari Suriah, namanya Abu Adibah. Menre tana marajaewe eppai sibawa alena, indo'na, sibawa dua anak daranna. Jadi satu laki-laki, tiga perempuan melakukan ibadah umrah. Setelah selesai pegau ibadah umrah di Mekah, dia menziarahi Madinah, berziarah ke makam Nabi. Tiba-tiba wettunna lettu ko Madinah, teddengngi tase'na. Tedde maneng fakianna, namo dui'na tedde maneng to. Jaji de'na ga fakianna, de' to gaga dui'na, bekalnya tidak ada. Nengngerangngi. Makkeda adanna to fanritaewe, yakko natujuko sussa, perbanyak bersalawat kepada Nabi. Dan itu juga dipesankan oleh Quraish Shihab. Pappasenna Quraish Shihab, to malebbikeng ke hadir, yakko natujuko sussa, banyak-banyaklah bersalawat kepada Nabi. Jaji ero Abu Adiba nengngerangngi pappasenna to fanritae, natujuko sussa, apalagi saya di Madinah ini, tamunya Rasulullah. Makanya dia duduk perbanyak salawat. Dan ero napikkiriki, de' to naga bekkalku, aga lo pake lisu. Ya, apalagi paka sibawa, makkunrai topa wewa sibawa, tidak ada keluarga, makanya dia bersalawat. Sikumua tuli massalawa'na ko Nabitta, tiba-tiba dia tertidur. Dalam tidurnya dia bermimpi didatangi Rasulullah. Itu sudah satu keistimewaan, karena tidak sembarang orang bisa bermimpi melihat Rasulullah. Tidak sembarang orang bisa bermimpi didatangi oleh Rasulullah, dikatakan, "Abu Adiba, aga tu masalahmu?" Nacaritangani Nabitta ko leppa tinro. Makkeda, "Saya berziarah di tempatmu ya Rasulullah, tapi natujuka sussa, teddengngi duiku, teddengngi bekalku." Makkeda Nabitta, "Jokka bawanno musappai salah satu penjaga makam saya, namanya Sayyid Usman." Ya, pada-pada senna Usman. Ya, Sayyid Usman. Lo mupasappai naseng, salah satu dari penjaga makam saya. Padangngi, dammu yero gare salawa'mu tabbekka 1000 siesso, natarima surona Puang Allah Ta'ala. Padattoi dammusellenna gare surona Puang Allah Ta'ala koriko, padattoi makkedae idi gare naleng amana, bantuka selesaikan masalah saya. Luar biasa iyaro Syekh Usman. Apa Nabitta masselleng ko alena. Apa amalannya? 1000 kali bersalawat setiap hari dan istiqamah. Nabitta sendiri massalawat ko alena, mengucapkan salam. Itu luar biasa kalau Nabi sudah mengatakan, "Sampaikan salam saya kepada ini." Yang kedua, alena yaleng amanah, bantu iya seji sellemmu natuju sussai. Jaji, paseddinna iyaro nangnge Abu Adiba, jokkani sappa ko seddena kuburu'na Nabitta makkutanangngi, "Niga yaseng Sayyid Usman, pajagana ko kuburu'e?" Makkeda Sayyid Usman, "Iya." Apa de nasissa, makkeda, "Aga tu faralutta?" Makkeda Abu Adiba, "Engka je ko lalenna fattinrokkue takkappui surona Puang Allah Ta'ala. Natarimani gare salawatta tabbekka 1000 sesso. Masselleng toi surona Puang Allah Ta'ala ko ridi. Idi to naleng amana, bantuka, natujuka sussa." Makkeda iyaro Sayyid Usman, "Ulangi gare e." Naulangi si. Pura naulangi, makkeda si Sayyid Usman femeng, "Ulangi si." Nulle engka wekka 10 naulangi, makkeda Abu Adiba, "Ko de tamateppe, aja bawanna." Cauna tuli mulangi mena, mapalada yulangi. Namanessani hawaseng padakki, manengka tuli yulangi mana. Makkeda Sayyid Usman, "Dessa na de umateppe. Nampi bunga tapalettu karebae mateppe memenna. Tidak mungkin misseng amalakku 1000 kali salawat setiap hari. Namo keluargaku de to gaga upissengi. Tidak mungkin kalau bukan Rasulullah yang menyampaikan. Tapi kenapa saya mengatakan ulangi, ulangi? Ada kalimat yang sangat indah yang saya dengarkan ketika makkedana Nabitta massellengi gare surona Puang Allah Ta'ala lokki riko. Barakka'na na salawatku itu. Itu satu keistimewaan yang luar biasa yang tidak bisa dibeli dengan harta. Ya, ko makkedai massellengi surona Puang Allah Ta'ala ko riko. Nampi tu loka mengkalinga ero werekkadae. Yako persoalanna yetu, teddengi dui'mu, de gaga gagamu makkukue, semua kebutuhanmu selama di Madinah, ongkosmu lesu, iya maneng tanggungi ko sekeluarga, tidak usah masara ko persoalan ini tu. Bayangkan lebbina yasengnge salawat to malebbikan ke hadir. Makanya banyak-banyaklah bersalawat. Makkeda malaikat Jibril, "Tau cilaka ladde yetu. Iteppungeng yasenna Nabitta, akko yolona yulangeng, na de'muna namelo massalawat ko Nabitta." Makkeda Nabitta, "Tau keddi yetu. Tau keddi yetu." Ini yang pertama doanya malaikat Jibril. Saya tidak usah panjang di situ, sudah sering kita dengarkan bagaimana salawat. Kemudian yang kedua, ragima anfu mri'in adraka abawaihi walam yadkhulil jannah. Tennafodo macilaka ladde seddie tau rattengngi duae to pajajianna, indo'na sibawa ambo'na, na de'muna natama suruga. Jaji sitongeng-tongenna iyatu kui rattewi indo'ta ambo'ta, itu jalan masuk surga. Laleng tama suruga iyatu. Macilaka ladde tauwe rattengngi indo'na ambo'na na de'muna natama suruga. Karena bakti kepada orang tua itu salah satu jalan orang bisa masuk surga. Orang bisa masuk surga. Tengngerangi bagaimana kisahnya Nabi Musa ketika dia bermunajat kepada Allah, "Eh Puang, niga iyaro matu wewa sibawa ko lalenna suruga?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, apa itu Nabi Musa kalau ada masalahnya dia langsung bermunajat kepada Allah dan ada jawaban dari Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Musa, tama bawanno ko fasae, engka tu pabbalu daging monro kue, yetu matu mewa sibawa ko lalenna suruga." Tasseleng Nabi Musa. Magi na tasseleng? Manengka nasuroki sappa pabbalu daging? Mohon maaf, dessa naicafa-cafa pabbalu dagingnge. Cuma samanna de nasisambung. Yakko makkeda, itu kan tempatnya Nabi Musa, tempat yang tertinggi, tempatnya para nabi di dalam sorga. Yakko makkedawi bene, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Loko mite siboammu ko lalenna suruga, tamabanno masigie, engka tu kaminang yolo tudang magatti, engka istiqamah mabbere jama," tentu de to namaladde kita seleng. Tapi iyewe nafaue makkeda tamako ko pasae, engka tu fabbalu daging monro kue. Apa kelebihannya itu? Apa kelebihannya ini? Jaji Nabi Musa nasalidiki, makkeda aga kelebihanna iya tauwe. Ternyata tamai Nabi Musa fasae naccueri lo bolana, engka indo'na matua ladde'ni, tuli natojang mani. Yakko lesu fole fasae nacemmeni indo'na, nafappakianni, ini laki-laki, ini laki-laki. Alena nacemme indo'na, alena pappakiangngi, pura iyaro nanasungenni daging, nampa natempu. Setiap kali itempu ko ana'na, mello dua toni ero indo'e, "E Puang, tapassibawangeng laloka anakku matu sibawa Nabi Musa ko lalenna suruga." Doanya ibunya diijabah oleh Allah sehingga dia mendapatkan tempat yang tertinggi bersama Nabi Musa di dalam surga. Itu bahayana farello duana indo'e. Makanya makkeda malaikat Jibril, "Tau cilaka iyatu rate indo'na na de'muna nalolongeng suruga." Ini nalolongeng suruga. Makanya kita harus berbakti kepada orang tua kita. Doanya itu, Ibu, luar biasa. Sampai-sampai Habib Abu Bakar Assegaf, itu Abu Bakar Assegaf wali kutub. Wali kutub. Engka anak muda pura lo mello barakka. Makkeda ero anak mudaewe, "Puang, tadua-duangika." Satu. Kade, "Tadua-duangika, Puang. Eloka melloi barakkata." Makkeda Abu Bakar Assegaf, "Eloka tanaiko, tuo mofi gaje indo'mu?" Makkeda, "Tuo mofi, Puang." Makkeda, "Ko tuo mofi indo'mu, aja bana nakoko ya mello barakka. Lesu banno ko bolamu. Berbakti kepada ibumu, bahagiakan ibumu. Doanya seorang ibu jauh lebih kuat dibanding doanya 70 wali kutub." Doanya ibu untuk anaknya jauh lebih kuat dibanding 70 wali kutub. Makanya ini saya pesankan ibu-ibu, aja lalo na sembarang itu lima mello duangi anakta. Yakko macaiki aja, jangan sembarang mendoakan anaknya. Apa mega toje tu indo, yakko macai-cai ko anakna, sekkarupa napadangi. Messu maneng kebun binatang ko macai ko anakna. Jangan seperti itu. Itu doanya ibu menggetarkan aras. Aras bergetar dan terbuka semua pintu langit ketika ibu itu berdoa. Makanya itu Nabitta pernah menyampaikan begini, "Umar, yakko siruntukko seddi anak muda, namanya Uwais Al-Qarni, suro laloi mello duangekko." Tasseleng Umar, tasseleng to sahabat-sahabat yang lain. Siapa yang tidak tahu Umar bin Khattab? Umar bin Khattab itu kan sahabat malebbina Nabitta. Orang sekelas Umar bin Khattab disuruh minta berkah kepada anak muda yang tidak dikenal. Itu Uwais Al-Qarni tidak ada yang kenal. Sahabat tidak tahu. Bukan sahabat, bukan orang utama, bukan sahabat utama. Tapi kenapa Umar disuruh? Orang sekelas Umar ipadako Nabitta, ko siruntukko yasengnge Uwais Al-Qarni, suro laloi mello duangekko. Apa kelebihannya Uwais Al-Qarni? Pernah menggendong ibunya melakukan ibadah haji dari Yaman ke Mekah. Yaman ke Mekah itu kurang lebih 1000 kilometer. Pepe dia gendong ibunya melakukan ibadah haji. Barakka'na baktinya kepada ibunya, semua doa-doanya diijabah oleh Allah. Sehingga Nabi mengatakan, "Ko siruntukko suro laloi mello duangko, afa to itarima farello duanna itu." Salah satu keramahnya, semua doanya dikabulkan oleh Allah. Kenapa dia dapat karamah? Karena baktinya kepada ibunya. Makanya tau cilaka iyatu ko naratemu indo'na na de'muna natama suruga. Berbakti kepada ibu kita. Ada satu lagi, seorang imam besar di Kairo, Syekh Saleh bin Muhammad Al-Ja'fari, pendiri tarekat Ja'fariyah di Kairo di Mesir, sekaligus imam besarnya Kairo. Iyaro Syekh Saleh tahun 1952 menre'i Mekkah. Wettunna menre Mekkah tahun 52, matteru memenni ki olona Ka'bah ewe. Karena di hadapan Ka'bah itu doa tidak tertolak. Ya, apalagi Syekh Saleh seorang wali. Seorang wali berdoa di hadapan Ka'bah. Apa doanya? "E Puang, talamperiang laloka umurukku, taletokka dalle, taletokka kekuatan, weddingammani menreka tara marajaewe, tungke-tungke taung sampai mati." Waktu itu belum dibatasi naik haji. Ya, dia minta berdoa di hadapan Ka'bah, "Tennapodo weddikka menre tana marajae setiap tahun sampai mati." Tahun 52 itu dia berdoa. Ternyata terbukti, sampai mate Syekh Saleh itu menre Mekah. Menre Mekah matteru, karena memang dia seorang wali, apalagi di hadapan Ka'bah dia berdoa. Gangka mate menre Mekah, kecuali tahun 1962. Jaji 52 nafammulaiwi, 62 tertunda 1 tahun. 1 tahun de nenre. Makkeda Syekh Saleh, iyaro tahun 62, de wisseng makkeda maga metto je na de wenre. Engka duikku, madisi-disika, magattika mendaftar, magi na tuli de gaga messu asekku. Di Kairo itu. Mendaftarka de to nitarima ki Kairo. Leteka ko Yaman de to nitarima. Apa penyebabnya ini? Sampai cau itu limanu na de gaga laleng menre, lesu sisengi malleppe ko indo'na karena dia orang Yaman, kembali Idul Adha ko bolana indo'na. Nampi bunga lettuki indo'na, matteru memang indo'na kaddaui. Makkeda, "Wena, itarima tongeng parellau duakku. Tuli mellau dua memekka makkeda tennapodo lesuko malleppe iye taungnge, muanre to bembe karobaku." Makkeda Syekh Saleh, "Wendo, parellau duammu nafalettahangngi parellau duakku. Purana mellau duakki olona Ka'bae makkeda tennapodo menreka Mekah sampai mati. Sudah 10 tahun, sudah tahun, mulai 52 sampai tahun ini, tahun ini tertunda." Ternyata doanya ibunya mengatakan, "Tennapodo lesumuna malleppe nanre toi bembe karobaku." Makkedani to panritae, doanya seorang ibu jauh lebih kuat dibanding doanya seorang wali di hadapan Ka'bah. Nah, itu luar biasanya doanya seorang ibu. Makanya saya ulang kembali, Bapak Ibu, yakko loki lolongeng barakka, yakko tuo indo'ta berarti ibu kita, di situlah keberkahan. Appedecekki ki indo'ta, cari, pacaddiorioi indo'ta, cari ridhanya ibu kita. Insya Allah kalau ibu berdoa langsung menembus langit dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta yang pastikan doanya pasti dikabulkan oleh Allah. Tapi upasetto indo'e, saya ulang kembali, aja lalo nasembarang tapadangi anakta. Cuma mega je tu indo, dessa je gaga tomatoa melorangi maja anakna. Nalorang maneng madeceng anakna tomatoae. Cuma biasa gara-gara perbuatanna anak-anak'e secara tidak sengaja keluar doanya ibunya. Ko mapeddi atinna, messe nyawana, biasa keluar doanya. Taromui makkeda indo'ta, "Agangngare ga tu, Mbok, mulo mita mupakkuka tu ai." Ini. De'ni gaga, teddengngi barakka ko mappakkuye. Makanya itu kalau saya nasihat pernikahan, biasa saya sampaikan, ibu-ibu, yakko talorengngi mabbarakka lakkaitta, bantu-bantui mappedecekki tomatoanna. Sure-sure, ale-alengngi indo'mu. Aja tosi naidi menjadi penghalang berbakti suami kita kepada ibunya. Yakko engkana makkunrai makkeda, "Matu maleng idi indo'mu, pega mulebbireng iya dibanding indo'mu." Ai, itu makkunrai nafatteddeni barakka'na lakkainna ko mappakkuitu. Iya. Jaji ko talorengngi mabbarakka lakkaitta, bantu-bantui supaya mappedecengngi ki tomatoanna. Yakko mappedeceng ki tomatoanna, mabbarakka atuo-tuongenna, berarti lakkaitta mabbarakka. Makkutoro sebalikna, yakko engka oroane nalorengngi mabbarakka benena, bantu-bantui beneta mappedecekki tomatoanna supaya engka barakka'na. Ko mabbarakkai beneta, berarti rumah tangga kita juga berkah. Ini. Jadi to malebbikeng ke hadir. Itu yang kedua, doanya malaikat Jibril, tennapodo macilaka ladde tauwe, rattengngi duae to pajajianna, terutama indo'na, na de'muna natama ko suruga. Ya. Yang ketiga, doanya malaikat Jibril, "Ragima anfu mri'in adraka Ramadana walam yughfarlah." Tennapodo macilaka ladde seddie tau rattengngi uleng Ramalang, na de naiyaddampengeng dosana. Fakultu amin, makkedaka naseng Nabitta, "Amin, tatarimai Puang." Hari ini kita berada di akhir-akhir bulan Sya'ban. Kita selalu itu berdoa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Mudah-mudahan kita bisa sampai di bulan Ramadan, bahkan iliweng tofa uleng Ramalang. Kita berharap itu. Tapi akkaritutuki ki paddoangenna malaikat Jibril. Tennapodo macilaka ladde tauwe rattengngi uleng Ramalang, na de'na yaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Man qama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau makkeddekengngi uleng Ramalang, qama itu bisa juga diartikan dia salat, salat tarwih di bulan suci Ramadan. Imanan wahtisaba, teppe, nasibawai keikhlasan karena Puang Allah Ta'ala napegau iyaro, maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, semua dosa-dosanya yang telah lalu diampuni oleh Allah. Di hadis lain hampir sama redaksinya, tapi bedanya sedikit. "Man shama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Nigi-nigi tau mappuasa ri uleng Ramalang, imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, yaddampengi dosana ri Puang Allah Ta'ala. Jaji, ko loki yaddampeng dosata, mattaraweki. Mappuasaki di bulan Ramadan, talisaki amala-amala madeceng ko lalenna uleng Ramadan, maka dosa-dosa kita akan diampuni. Jadi itu yang mendapat ampunan, tau lisaki uleng Ramalang iye, mappuasani, mattaraweni, nalisaki amala madeceng, itu yang mendapat ampunan. Makanya itu ko malleppoi tauwe 1 Syawal, to makkedana Idul Fitri. Aid itu kembali, fitri itu suci, bersih, seperti fitrahnya ketika dia baru lahir. Aid, Idul Fitri. Makanya orang mengatakan, "Selamat Idul Fitri." Kenapa selamat Idul Fitri? Nasaba purana nayaddampengekko dosa-dosamu selama bulan Ramadan karena amalan-amalan yang kamu lakukan. Jaji, iyami tu yaddampengeng dosana to makkamalae, pegauwe deceng. Jadi itu yang pantas sebenarnya dikatakan selamat Idul Fitri. Tapi engka tau yakko wenniwi tuli nonrami bola rondangnge, de nalo mattarawe. Subuh pi nalesu. Essoi de nappuasa. De gaga napappada-pada mua Ramalang siba tania uleng Ramalang. Sekalinna malleppoi tauwe magatti lada makkada selamat Idul Fitri. Napaccenne SMS-na selamat Idul Fitri. Tania selamat Idul Fitri itu, iyanatu nakenna haddese'na Nabitta, tau cilaka ladde naseng malaikat Jibril, rattengngi uleng Ramalang, de muna nayaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, manfaatkan laloi uleng Ramalang. Iyana salah satu keistimewaan idi umma'na Nabitta e. Nabi Musa itu meminta melo mancaji umma ko Nabitta, tidak bisa. Salah satu yang maladde naita Nabi Musa adanya bulan Ramadan yang tidak diberikan kepada umat-umat terdahulu. Magi iyaro idi Nabitta nalekki, umma'na Nabitta nalekki mappakue, keistimewaan. Pa iyatu idi umma'na Nabitta maponco-ponco mi umurutta. Ponco-ponco mi umurutta. Nampi tu engka umma maddiolo iyaro, makkunrai tuli tari ko seddena kuburu'e. Makkeda, "Magi mutari ko seddena kuburu'e?" Makkeda, "Nampi tuli tarika, masara laddekka usedding mate anakku mate malolo." Makkeda, "Siaga umuru'na anakmu masengngi mate malolo?" Ada mengatakan, dia mengatakan 200 tahun, ada juga mengatakan 300 tahun. 200 taung nasengngi anakna mate malolo. Naseng mate malolo. Makkeda iyaro to padangnge, "Aja'na, aja'na mumasara iyatu 200 taung. Engka matu umma imonritta 60-na 70 taung ungngalangenna." Makkeda iyaro makkunraiye, "Benne iya pada-pada iyatu, pake manengmi umurukku makkasiwiang, siagami bawang ko 60-na 70 taung umuru'e." Benne iya mappakkumi tu ponco'na umurukku, semua umur saya upake manengmi makkasiwiang. Siagami ko 60-na taung umuru'e. 60-na taung umuru'e ikurangini waktu balig kita. De'pa nato ballega, tarolah 15 tahun. 45 mani. Nampa ikurangi tinro. Kato tau mawatang ladde matinro. Matinro tofi ko wenniwi, matinro tofi ko essowi. De tofa nafaja, mo ele matinro to, mo arawi matinro to. Ya. Siaga mani umuru'na nasesa iye. Ya, siaga mani umurutta iyaro, narekko ikurangini tinrota. Pegani ifakewe jokka bawang, ifakewe tuda-tuda bawang, maccarita bawang. Berapa saja waktu kita beribadah kepada Allah, beramal. To malebbikeng ke hadir, mafonco tongami di umarutta. Tapi engka keistimewata, nalekki berbagai keistimewaan Puang Allah Ta'ala. Salah satu keistimewaannya bulan Ramadan. Bulan Ramadan nalekki Puang Allah Ta'ala keistimewaan. Yena uleng Ramalang fakkeguna lalo siba madeceng. Engka wenni ki lalenna uleng Ramalang yang disebut malam Lailatul Qadar. Yakko takko naruntu'i tau iyaro siwennimi lebih baik dari 1000 bulan. Khairun min alfi syahr. Lebih madecengi dibanding 1000 bulan. 1000 bulan itu kurang lebih 83 tahun. Jaji yakko efektif ifakkeguna iyaro nalekki Puang Allah Ta'ala, kita bisa melampaui umat terdahulu yang ibadahnya umurnya sampai 1000 tahun. Tapi ko ifassia-sia bawang de tongenna, mafonco toni umurutta, sia-sia maneng toni. Makanya manfaatkan dengan baik ini bulan Ramadan. Appuasaki. Yakko mappuasa tauwe, ikura-kurangini urusan linota iyaro. Yakko ramalangi. Mappuasaki ya, bagaimana kita bisa berpuasa dengan baik? Aja tosi na iyaro urusan linota tuli fatuju, nampai fasala puasaewe. Engka fura uruntu iyaro, de nappuasa ramalang, maggalungi de nappuasa ramalang. Ifadangki te makkeda, maja de mappuasa na ramalangi, tuli mpacceko tu werenu lolo galungnge. Naseng niga messuro Puang Allah Ta'ala passamangi ramalang sibawa aggalungengnge. Manekka linona lona paccuei aherana. Ya silahkan koloki pale jamai galutta, tajamani, tapi siaga mampu tajama na mappuasa matokki, enaro tajama. Aja tosi na gara-gara galutta, nampa de to mappuasa, nampa Puang Allah Ta'ala no nasalakka. Coba, appuasaki. Puasata iye, apa itu puasa diwajibkan dalam bulan suci Ramadan. Kewajiban di dalam bulan suci Ramadan. Bulan Ramadan, tafaki mattarawe, apa moloki mattarawe saliwenna Ramalang de to naga tarawe. Makanya nasiapkan Allah attaraweki, pergilah salat tarawih di bulan suci Ramadan. Mangaji-ngajiki. Bulan Ramadan itu bulan Al-Quran. Nampi tu Nabitta di bulan Ramadan, datang malaikat Jibril, paddarasai Nabitta. Patemmai bacana setiap bulan Ramadan. Jadi itu bulan Ramadan, bulan Al-Quran. Ulai yonroie mangaji, yonroie mattadarus, mengulang-ulang bacaan. Yaro dena madeceng bacaannya bisa tahsin, perbaiki baca Qurannya di bulan Ramadan. Coba Imam Malik. Imam Malik itu dia punya halqa hadis. Tapi ko ramalangi ditutup pengajian hadisnya, dia pusatkan pada pembacaan Al-Quran, pemahaman pada Al-Quran. Dia tutup itu. Imam Syafi'i ko uleng ramalangi tabbekka 60 nafatemme baca Quranna. Satu kali siang, satu kali malam. Imam Syafi'i itu. Kalau bulan Ramadan. Imam Bukhari 40 kali hatam Qurannya kalau Ramadan. Setiap hari satu kali dan setiap tiga malam kalau malam satu kali. Jaji wekka 40 temme baca Quranna setiap bulan Ramadan. Kalau Imam Abu Hanifah, saya tidak mendapatkan informasinya berapa bacaannya di bulan Ramadan, tapi Imam Abu Hanifah pernah ditanya, "Wekka siagani temme baca Quratta?" Makkeda Imam Abu Hanifah, "Baru 7.000 kali." Nah, dia katakan, "Baru 7.000 kali." Ya, itu ada katanya baru. Ya. Ko idi wekka siagani temme Quratta, makkeda siseng. Ya, purana ipanre lebbe, de nakkeda jampangi baca Quran. Ini yang perlu. Perbanyak. Ini kita puasa, kita sholat tarwih, membaca Al-Quran, banyak bersedekah. Itu Nabitta, dikatakan itu dalam min akhlakir Rasul itu, Nabitta itu alabonganna Nabitta seperti angin yang bertiup. Tapi kalau ko mitai puncak alabonganna Nabitta ketika bulan suci Ramadan. Nabbu massidekkai Nabitta ketika bulan Ramadan. Sahabat-sahabat juga begitu. Ada sahabat-sahabat itu termasuk Umar bin Khattab, Yakko ramalangngi onrolo'na massidekka, yakko de gaga maka, wai renummi tuli napassadia. Leleng malengngi tauwe nafenungngi, nafenungngi. Onrolo'na massidekka, onrolo'na mappabuka. Begitu perhatiannya pada sedekah. Makanya perbanyak kita bersedekah. Jadi intinya di sini tapegau'i amala madecengnge bulan Ramadan, weddingammani bulan Ramadan menghapus dosa-dosa kita. Ajana tuli makkedaki, "Taromui jolo, ramalappe mapi nampaka toba." De nagaga, de gaga jaminan makkeda taratte mofa uleng ramala tau pemeng. Aja takkeda uleng ramala tau pemeng, yakko taratte malam pertama belum tentu sampai pada malam kedua. Malam kedua belum tentu sampai ke malam ketiga. Jaji ko taratte matu, tabbu memenni, aja takkeda wenni pemeppi. Pangka to tu itu tolo mattarawe naseng, yang penting walani fammulanna, fabbutengnganna, siba faccappurenna furani. Manengka. Fammulanna mina fabbutengnganna siba faccappurenna, jangan. Pokokna abbui, hari pertama tabbu menni, ammana de taratte hari kedua, hari kedua tabbui, amma de taratte hari ketiga, dan seterusnya. Dega misseng yasengnge amatengeng. Ada saya baca dalam kitab Musyahadatut Tabib. Kitab ini ditulis oleh seorang ulama dari Timur Tengah, tapi dia juga seorang dokter ahli bedah, namanya Dokter Khalid. Judulnya kitabnya Musyahadatut Tabib. Engka caritana koro, engka anak muda 39 taung umuru'na. 39 tahun umurnya, de'pa nassempajang lima wettu. Jaji engka sahaba'na najokkaiki bolana nakkata-katai parengngerangi sempajanna. Jaji ko engka tu soji selletta parengngerangiki, siapa tahu pakkanennangenna Puang Allah Ta'ala melalui lisan itu. Nafojiki Puang Allah Ta'ala, nengka nafakedo atinna parengngerangiki. Bahkan ko nahinaki tauwe, iko mappakkuko, mappakkueko, siapa tahu Puang Allah Ta'ala gerakkan, bettuanna ada pakkanennangenna Puang Allah Ta'ala melalui orang itu, bara missengngi asalammu, missengngi kekuranganmu. Bisa dijadikan pelajaran itu ko nengka narampe-rampe kita, mappakkuko je iko, mappakkuko te aja ni pile maja. Itiwiki madecengnge, makkeda siapa tahu ini bagian pammasena Puang Allah Ta'ala kuria, nengka tau melo parengngerangika. Engka ero sahaba'na jokkaiwi. Kade, "Sahaba, assempajanno. 39 taung umuru'mu, de'pa muassempajang. Assempajanno." Makkeda ero sahaba'na, "Aja namuti parengngerangika sempajakku. Yakko macenningngi atikku massempajang matokka tu." Pamega to tu tau sempajanna napakengeng cenning ati. Macennippi atinna nampa lo massempajang. Manakka cenning ati pakengngi sempajangnge, itu sempajangnge kewajiban. Kewajiban, yakko de namacenning atitta mo, de namacenning passa-passa toi, apa parentana Puang Allah Ta'ala. Masa macennippi atikku massempajang muakka tu. Makkeda sahaba'na, "Aja namuti tajangngi macenning atimu, kamma namateko." Yetu sempajangnge ko agamae pappada-pada onronna ulue ki watakkalewe. Yetu yakko biasaki mita tau dega limanna, dega ajena, tuo mua, tapi depa nengka to runtu tau degaga ulunna. Tuo, tidak ada. Tidak ada orang yang hidup tanpa kepala. Jaji ko engka tau makkutana makkeda magaga agamana tau de nassempajang, agamana tau de nassempajang pada-padai tau de gaga ulunna. Ya. Dega ulunna, assempajanno. Ai, jana naseng ti parengngerangika. Manufi nampaka lo sadar, toba, enneppi pulona taung umurukku. Makkeda sahaba'na, "Manessa muga murate 60 taung?" Naseng, "Yakko manaku iya malampe sunge maneng." Nasengngi mana-mana umuru'e. Ko naseng manaku iya malampe sunge maneng. Ambo'ku 90 taung umuru'na nampa mate, lebbi. Neneku lebbi 100 taung nampa mate. Makanya iya enneppi pulona taung nampa meloka toba. Nasengngi mana-mana umuru'e. Medde ero sahaba'na cau itu parengngerangi, medde'i. Nah, iko mani bawa purano parengngerangi, nacia mainge. Sisenna medde ero sahaba'na esso Salasa parengngerangi, malam Rabu engka karebanna meninggal kecelakaan dan mati di tempat. De'tona nasempa toba, de'tona nasempa massempajang. Makanya aja lalo tuli makkedaki baja fi sangadi fi taromui jolo, de gaga missengngi ajjalengnge. Makanya selagi ratte uleng Ramalang, pakkeguna lalo yetu uleng Ramalang dengan baik. Sebagai penutup, tapi yetu yasengnge deceng sebenarna hidayah tofa. Hidayah tofa. Maka loka je mabbu pegau deceng, tapi kadang-kadang susah melakukan. Apa hidayahna Puang Allah Ta'ala. Contohna mabbere jama. Mega tau makkeda, "Iye mi namatinulu yanu lo mabbere jama, fa macawe bolana ko masigi e." Egana tau sijongkarami bolana ko masigi e na de nulle tamaiwe. Ya. Jadi bukan persoalan macawena. Makkeda pekkui tanna yanu tuli lokka mabbere jama, apa engka otona, mega tau tellu eppa otona lalo bammi ko masigi e, de nengka naleppa, tuli naliwemi masigi e. Jadi sebenarnya tania persoalannya itu, tapi persoalannya adakah hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya memasuki bulan Ramadan ini, minimal tiga saya perlu ingatkan kepada kita semua, supaya mudah-mudahan naolomuaki Puang Allah Ta'ala pegau deceng. Engka tu haddese'na Nabitta, "Ittala Allahu ala jami'i khalqihi lailatan nisfi min Sya'ban." Iyaro Puang Allah Ta'ala natangngai atanna, nasaba attangnga pammase semua makhluknya di pertengahan bulan Sya'ban, kecuali dua tau de natangnga attangnga pammase. Niga iyaro? Musyrikin au musahin, tau mappadduekki Puang Allah Ta'ala sibawa tau sibenci-benciewe, yang menyimpan kebencian dalam hatinya. Makanya untuk memasuki bulan Ramadan, supaya mendapat rahmat, toba-tobakenni appadduangetta. Iyaro mappadduewe toba-tobaki. Ko tuli pegau mopi ero atto riolongetta, tu makkeda benne sifungenna upegau-pegau iye, masempo-sempo dallekku, sifungenna upegau-pegau iye, salama-salama kae. Manessaniga salamaki? Apa iyamiro je tuli nala ukura salama-salama, yakko megega dalle'na, malampe-lampe, madisi-disimi. Padahal bukan itu ukuran selamat. De'paga missengngi matu asalamaketta esso ri munri. Tai coba gare mita Fir'aungnge. Ye Fir'aun tidak pernah sakit. Padahal Fir'aun lo mewai mammusu Puang Allah Ta'ala. Nangakui alena Puang. Tapi de nengka namalasa sepanjang hidupnya. Selalu menjadi raja, banyak hartanya. Yakko miro ukura makkeda madisi-disi muaka mega dallekku, salama-salama ka. Weh, de natu gaga cau'i asalamakenna Fir'aun ko mappaku itu. Tapi de, ifassadiang menu untuk akhiratna. Kofi matu akhirat nampai fajinna. Jadi, ya, tasalai manenni ero, toba-tobaki ero perbuatan-perbuatan musyrik kita. Ya, bertaubatlah dari kemusyrikan. Yang kedua, assibenci-bencingengnge. Makanya ikhlaskan hati kita, kongka fura yewa sisala, sibenci-benci, ikhlaskan fura maneng Puang waddampengeng atas salahnya. Dengan bersihkan hatinya. Aja nakkeda bawammi, waddampengenni, majjama-jamaki, namo majjama-jamaki, tapi atitta samana lo gareppu'i tauwe, benne wedding ijallo'mi namate. Tidak, itu bukan namanya silaturahmi. Tangannya berjabat tangan, tapi hatinya tidak nyambung. Makanya kita perbaiki itu, bersihkan hati kita pole kasi benci-bencingengnge. Musyrikin au musahin. Tobaki kue memasuki bulan Ramadan. Yang ketiga, toba-tobaki ko dosata. Banyak-banyaklah istighfar sebelum memasuki bulan Ramadan. Nasaba iyatu tanakiwi tauwe pegau deceng karena mega dosana. Makkedai Imam Hasan Basri. Jadi ini sebagai penutup saya. Imam Hasan Basri pernah mengatakan bahwa saya pernah terhalang salat tahajud selama 5 bulan gara-gara satu dosa. Dia terhalang salat tahajud dalam artian masessa pegau sempajang tahajud karena satu dosa 5 bulan itu. Wettunna ubaca iyewe ko kitta makkadaka sinna toha pale maressaki moto massempajang tahajud. Mega tau moto si leu si femeng. Ya, mawere napegau sempajangnge, massempajang si dekki ressa massempajang. Kenapa? Karena Imam Hasan Basri mengatakan, "5 bulan saya susah salat tahajud karena satu dosa." Itanaiwi, aga dosata Imam? Makkeda iyaro dosaku, puraka tama ko masigi'e, engka tau uruntu melo duang dekki rukka sambil menangis. Makkeda atikku laleng, lo siro yaseng natuli mappakkoro melo duang. Itu yang menghalangi saya 5 bulan terhalang salat tahajud. Nah, jajana idi tuli nilai tauwe. Kita tidak tahu apa yang ada dalam hatinya orang. Hanya tuli makkeda, "Oh, salai, de nappakko tu lise ranaka koe." Ammana idi menilai orang, na idi tama ranaka. Jadi itu yang perlu, jangan selalu menilai orang begitu. Zikirnya keras-keras sambil dia mengatakan, menangis-menangis. Makkeda Hasan Basri, "Ah, samanna mani lo yaseng ero telosi mappitangi teri-teri, 5 bulan saya terhalang salat tahajud." Tuli natoba kettofa iyaro dosana. Makanya to malebbikan ke hadir, memasuki bulan Ramadan, bertaubatlah kepada dosa-dosa kita, karena itu yang memberatkan kita melakukan kebaikan. Fi qulubihim maradun. Kalau dalam hatinya ada penyakit itu, apakah assibenci-bencingeng atau dosa-dosa ini yang menghalangi kita? Saya kira ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan pada yabbui pegau e deceng di bulan suci Ramadan ini, sehingga aja nakennaki parello doanna malaikat Jibril, tennapodo macilaka ladde tauwe rattengngi uleng Ramalang, na de nayaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala. Jadi tiga doa ini perlu menjadi perhatian bagi kita semua. Tennapodo macilaka ladde tauwe, iteppungenni asemmu Muhammad ki olona, na de muna namelo massalawa ko riko, makkeda Nabitta, "Amin, tatarimai Puang." Yang kedua, tennapodo macilaka ladde seddie tau rattengngi duae to pajajianna, indo'na sibawa ambo'na, na de muna natama suruga, makkedasi Nabitta, "Amin, tatarimai Puang." Yang ketiga, tennapodo macilaka ladde tauwe, tau rattengngi uleng Ramalang, na de nayaddampengeng dosana ki Puang Allah Ta'ala, makkedai, "Amin, tatarimai Puang." Saya kira ini yang sempat saya sampaikan. Melo addampekka yakko tappasalai werekkadakku atau ada yang kurang berkenan, de gaga yakkatai decemmi bawa simata. Mudah-mudahan menjadi jalan hidayah, na to pada wedding yola laleng malempu'e, laleng madecengnge, to pada salama ko lino, salama to matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.